Kita awali kabar pertama pemirsa, atap rumah warga di Kabupaten Padukal Abab Lematang Ilir, Sumatera Selatan ambruk setelah hujan deras disertai angin kencang. Penghuni rumah terpaksa mengungsi karena rumah tak bisa ditinggali. Ambruknya atap rumah warga ini terjadi di Desa Tempirai, Kecamatan Penukal Utara pada Minggu sore. Hujan deras dan angin kencang saat itu membuat warga panik hingga meruntuhkan atap rumah warga. Sejumlah barang di dalam rumah rusak tertimpa atap. Saat peristiwa terjadi, penghuni rumah sedang tidak berada di rumah. Pemilik rumah dan keluarganya terpaksa mengungsi ke rumah tetangga. 3 unit rumah hancur di transmigrasi Sungai Cilikek. Untung uang ngetik. Gitu, uangnya ke dusun.